Kana iliyonse I think ili nkati mukumana ngakhale kuti siri kudziwa chimene exactly chachitika. Kumabe mapanga check, mapanga follow up news. Mabe I think sina bangale report. I don't know mina na also sanapeze chifukwa chimene scandal hii imachitikira. Anyway, kwa ena amene mukudziwa some zimeza chitika like what happened exactly mutakutuza ku comment section. Kumabe pakati pano pa 10 tingoona kuti mwina mutakulumbiza kupanga connect ma dots kuti anthu amene wawa akuyimitsidwa. Anyway, mpaka kutibula polisi or Ndeno kaya papa changudaba kuti gulu langobwera kuzatseka ano pamene paja ndi madramu kuti pasi isadusa. Wana marero. Yeah, komanso UDF analetsa kuti aujena asapiteko. Musibi asapiteko. Angochinga ano anthu gulu lina la vaza UDF yangochinga ano pamenepo. Mchinga uri basi irute? Kuti isaduse eno. Akuchinga uri achari? Sakuziwika. Nonga sitose tikuonera popo nanusu. Ndeno mutifuza kuti akuchinga ndacha. Ifeti osakuoneka nda UDF pamenepo. Akukara. Mukona akuntsitsa munja. Mwaona amene amutsitsa ayi? Akauka. Rezi jambo lako. Lima basi mesa na lawili ina ilikuwa. Ipo zipo hiyo, yao unaongeza ina hapo. Ina ya virabu. Ana hilo kulantu. Wakulantu. Osani ndo kauka ndo mina okavorera nawo ndo wina wango kula ina. Kuraga yuluga gulu like. Anga nkondora. Kare mafuna muntu rumene mu afuna ndati. Ena kuchosera bombo. Ena wati tarena. Era UDF anaiba bo. Kama ndo anaiba bo. Kaka niongeza. There's one also kuti pali ma issues so I think so about the blog for 6 miles, which means because these people are very blunt. I don't know. I think 6 miles I guess somewhere in the minute wapolisi anaombedaso pajamuntu ma blog anyway if I'm not mistaken. Think about the blog baba nituka bajana gasenezio. Guys, thank you so much. Malawian cameras, like, share, subscribe, and comment in the comment section. Bye.